Ô notre Père des cieux, qui par Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus, voulez rappeler au monde l'amour miséricordieux qui remplit votre cœur et la confiance filiale qu'on doit avoir en vous. Nous vous remercions humblement d'avoir comblé de tant de gloire celle qui fut toujours votre enfant si fidèle, et de lui donner une puissance merveilleuse pour vous attirer chaque jour un très grand nombre d'âmes qui vous loueront éternellement. Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus, souvenez-vous de votre promesse de faire du bien sur la terre. Répandez avec abondance votre pluie de roses sur ceux qui vous invoquent, et obtenez-nous de Dieu les grâces que nous attendons de sa bonté infinie. Amen.